Mayap a aldo pu ning Ginu. Ini pu ing panibayung dake ning kekatamung tilamsik at lipatu king parokya nang Ima. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Potang mangurus tamu, anti tayang gugulis ing kurus king kekatamung sarili, at keraklan gagawan tamu ini potang magmula at mayari ing Santa Misa, potang magumpisa tamung mangadi at magrosaryo, potang manyawad tamung bendisyun bayu taya gawan ing metung a obra o bayu mag-exam, potang manyawad tamung proteksyun bayu tamu mako king kekatamung pibale-bale o kaya magmaneho. Para kekatamung Katoliko, ing pamangurus ali ya mu biru-biru. Kilub da rening mapilan a segundung deni, gagawan taya ing pekamakabaldugang dapat ning pamipasyag king kekatamung kasalpantayanan. Potang tatagkilan taya ing kekatamung kanuan, salu, at ding kekatamung pago, sasabian tamu, king lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Espiritu Santo. Balang pamangurus tamu, magbalik tamu king pekaugat at pusu ning kekatamung kasalpantayanan Kristiano. Papasyag taya ing Santisima Trinidad. Metung ya mu ing Dios, dapot atin yang atlung persona. Makatuglung ya ing pamangurus king kekatamung pangabinyag. Sinabi na ning Ginung Jesus karing kayang apostol, "Inya munta kayu at gawan yu lang alagad ku ding sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu." Ing pamangurus king mumuna na ning seremonya ning pamaminyag, magsilbi yang tanda na ikatamung makayabe tamu kang Kristo, at ing grasyang darala ning pamagligtas ning Ginu kekatamu king kapamilatan ning kayang krus. Potang mangurus tamu, paganakan na ing gewa na ning Dios para kekatamu, ban makapagbalik tamu kaya. Pauli ning pangapaku at kamatayan nang Jesus, ing krus meging simbulu ne ning kekatamung kapanayan, ning tagumpe at ning bie alang angga. Mikabus tamu king kapamilatan na ning pamagsakripisyu nang Jesus. Ngana pin San Pablo karing tau Galacia, "Para kanaku, ing bukud mung apagmaragul ku, ya ing krus na ning Ginu tamung Jesucristo." Balang mangurus tamu, mitatatak ya kekatamu ing krus nang Kristo. Paganakan na naman ning pamangurus kekatamu ing pusanan ing kekatamung sariling krus at tuki kang Jesus. Ing pamangurus ali ya mu simpling pamangalo ding gamat, nune metung yang pangadi, paganaka, at metung yang bendisyun. King malating dapat a ini, ikatamung Katoliko, sasabian tamu na ikatamu king tamung Ibpa, talatuki na katamu ning Anak, at kitmuan na katamu ning Espiritu Santo. Paganakan na kekatamu nung bakit tamu atsu keni king yatu, ing kilalanan at luguran ya ing Dios at suyuan ya, ban kanita miras tamu kayabe na karin king bie alang angga. Dakal a salamat pu king pamakiramdam. Pasibayu pu, ini ing kekatamung tilamsik at lipatu king parokya nang Ima. Mayap a yabak pu. Mitipun tamu kaniting solemnidad ning Santisima Trinidad. Potang dimut mu ing balu tamu tungkul king metung a tau, at matindi ing kapagnasan tamung miragdagan iti, daraptan tamu ing sabla tang agyu ban lalu tayang akilala. Sana itamu ngan atin tang masolung kapagnasan makakilala king Dios, uling nung maygit tayang abalu ing Dios, maygit tamung milapit keya, at maygit taya namang aluguran. Kanita, maygit tamung akit nung nu ya anti kaulaga ing Dios king bie tamu. Pakiramdaman tayang magsalita ing Ginu kekatamu, nung ninu ya at nung nanu ya kekatamu. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Reberendo Padre Jonathan Raven E. Sison. Dios Ibpa, puri, tula ing babie mi keka, king tau kapayapan ngeni't kapilan man. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. At keka Ginung Jesus, Anak bugtung ning Dios, Jesus Aring minanyan, minye kaligtasan. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. King Espiritu Santo, banal a regalo, ikang bie at sikanan karing kekeng kaynan. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. Dios Ibpa, puri, tula ing babie mi keka, king tau kapayapan ngeni't kapilan man. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. At keka Ginung Jesus, Anak bugtung ning Dios, Jesus Aring minanyan, minye kaligtasan. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. King Espiritu Santo, banal a regalo, ikang minye sikanan karing kekeng kaynan. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. Dios Ibpa, puri, tula ing babie mi keka, king tau kapayapan ngeni't kapilan man. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. O banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi, samban la. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikayagum ning Banal a Espiritu, mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu pu anting familia ning Dios, ngeni pu king mitmung kapakumbaban at katahimikan, ganakan tala, pagkalungkutan at sisian detang kekatamung kakulangan, detang kekatamung meging kalabisan, ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya matas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king pamitubud mu king amanu ning katutuan, at king espiritu ning kabanalan king yatu, pisyag mu karing tau ing makapagmulala mung misteryu. Ipagkalub mu sana kekami king kapamilatan ning grasya ning tune kasalpantayanan, ing akilala mi ing ligaya ning alang anggang pangatlu mung persona, at king kapamilatan ning upaya ning kamalan mu, asamban mi ing kametungan mu king pangaDios. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Itang abak a maranun, minukyat ya king bunduk ning Sinai i Moises. Bibitbitan na la ring tinabas a batu, antimo ing inutus na keya ning Ginu. Tinipa ya ing Ginu busal na ning biga, at tinalakad ya siping nang Moises, at sinabi na ing lagyu na, Ginu. Linabas ya kanita ing Ginu arapan nang Moises at kilait na, Aku ing Ginu, metung kung Dios a mapaglunus ampong maganaka, e agad mimimua, at papakit kung maragul a lugud a e kukupas at katapatan. Dinuku ya kanita i Moises king gabun at saka ya sinamba. Nganang migsalita, Ginu, nung tutu ping tutula kayu kanaku, aduan ku ing mantabe kayu sana kekami, lipat ning mangasias la buntuk ding taung deti. Patawaran yu ing kekaming dewakan at pamikasala, at tanggapan yu sana bilang sarili yung balen. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. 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 Pupurian da ka, O Ginu, ing Dios da ring pipumpunan mi. Karapat-dapat kang parangalan king alang katapusan. Purian ya ing banal at maligaya mung lagyu. Karapat-dapat yang parangalan ngeni at king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka king banal at maligaya mung tuknangan. Tune sana ding himno, midalit la keka. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka king trono mung luklukan king banua, babo ring kerubin, at makalawe king karinan da ring mete. Karapat-dapat kang purian at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Ligaya at kapurian king kapilan pa man. Pupurian da ka, ika a makalukluk matas king tronung ari, karapat-dapat kang dalitanan at parangalan king kapilan pa man. Ligaya at kapurian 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 king kapilan pa man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Kapatad, pagkapilitan yu sanang maging ganap. Tukyan yu ing kausukan ku. Misasanmetung kayu at mibie-bie payapa. Ing Dios ning lugud at kapayapan mantabe ya kekayu. Mipapamuge kayu anting mikakapatad kang Kristo. Kukumustan da kayu ring kapatad tamu king iglesia. Mananu na sanang ing grasya ning Ginung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamigagum ning Espiritu Santo, manatili kekayung sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritung Banal. Aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritung Banal. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas at ning paintungul. Aleluya king Ibpa, Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritung Banal, aleluya king Ibpa, aleluya king Anak, aleluya king Espiritu, Espiritung Banal. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana kang Nicodemo, uli na ning lugud nang e mu nanu ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Uling tinubud ne ning Dios ing keyang Anak king yatu, e bang atulan ne at parusan ing yatu, nune bang miligtas ya ing yatu king kapamilatan na. Ing ninumang maniwala keya, e ya miatulan kaparusan. Dapot ing ninumang e maniwala keya, miatulan ne, uling e ya meniwala king bugtung nang Anak ning Dios. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Paki-greet tala pa pu ring kekatang kasiping, good morning. Good morning. Pasalamat tamu pu king kekatamung Dios, a mitipun kekatamu anting metung a familia, bang kanita, bang abe-abe, aparangalan, asamban, at apurian taya ing kekatamung malugud at maganakang Dios. Ing kekatamu pung natural tendency, potang daratangan na katamu ring miyayaliwang problema king bie, apin ya itang manintun tamung tambing solusyon. Siguru pu iti sinane na katamu king kekatang pamagaral kabang tutua tamu, lakwas na king subject mathematics, ne? Uling king mathematics, purus problema ing bibie na kekatamu. Anya pin pu potang alimbawang sasakit ko buntuk karing kekayung anak o karing kekayung asawa, sabian yu na karela, "Mathematics ka ba?" Bakit, ana mu? Kasi puru ka problema. Aba, ne? Puru problema. Potang king familia, ating dinatang a kapagsubukan, ne? Alimbawa, atin pung mesakit kekatamu king familia, me-hospital, panintun tamung paralan, panintun tamung solusyon, ing atin tamung ipamayad keng ospital. Nung ala kang pera, manutang ka bang kanita atin ka mung itapal, manintun kang solusyon, manintun kang paralan bang kanita asagut mu itang problemang daratang keka. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad na ning Santisima Trinidad. And this is the central doctrine of our faith, ing pekasentrong doktrina na ning kekatamung kasalpantayanan. At agpang king kekatamung pamagaral, agpang king tuturu na kekatamu ning pisamban, pilan la pu ring Dios? Kukutnan da kayu pu, pilan la pu ring Dios? O, di ku siguradu. Pilan la pu? Metung. Pilang persona? Atlu. Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Nung bilangan taya king mathematics at lawen taya king standard na ning yatu, 1 plus 1 plus 1 is equal to, pilan ya pu? 3. Pero king kekatamung kasalpantayanan, 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Atlung persona, metung a Dios. Atlung persona, metung a Dios. Anya pin pu, nung lawen tayang masalese, Nung king human standard at king mathematics, balamu ing doktrina ning Santisima Trinidad, metung yang problema. Problema ya. Uling makananu tamung ataruk at makananu tayang akit na ing 1 plus 1 plus 1 is equal to 1. Pero tuturu na pu kekatamu ning Santa Iglesia na ing doktrina na ning Santisima Trinidad, e ya metung a problemang kailangan tamung solusyunan. Dapot iti metung ya pung misteryung kailangan tamung paniwalan, kailangan tamung salpantayanan, at kailangan tamung pibibie king kekatamung bie. Miyayaliwa la pu reng filosopo ampong theologians, megnasang i-explain at aintindian de ing doktrina ning Santisima Trinidad. At metung pu karela, apin ya i San Agustin ning Hipona. I San Agustin ning Hipona, king makabang panaun, migpalipat-lipat yang relihiyon, migpalipat-lipat yang kapaniwalan, bang kanita manintun yang kasagutan, manintun yang solusyun ketang doktrina na ning Santisima Trinidad. Uling biasa yang tau, uling talagang pigkaluban ne ning Apung Ginung kabiasnan, e ya mipapaindatun anggat e na atalus perfectly itang doktrina na ning Santisima Trinidad. And one day, agpang king kuwentu, i San Agustin pu kanu, laglakad ya o maglakad ya king seashore. At atin yang ikit a anak, mangulkul ketang gilid na ning seashore. Gagawa yang busbus. At iting anak atin yang panyaluk. Ing anak, munta ya king dagat, sumaluk yang danum, at saka na ibulus ketang kulkul a keyang gewa. Ulit-ulit, balik-balik ya iting anak. At apansinan neng San Agustin, uling ulit-ulit ya, balik-balik ya pung makanyan. "Nanu ing gagawan mu?" ngana. Ngana pu ning anak keya, "Lilipat ku pu ing danum na ning dagat a yan kaniting gewa kung busbus." At nganang San Agustin keya, "Imposible ing kekang tatangkan, anggang nanu mu, e mu alipat ing marakal a danum a yan keng malating busbus a gewa mu king siping na ning dagat." Nganang mekibat keya ning anak, "Makanyan mu naman pu kekayu. E yu alipat itang degulan na ning misteryu na ning Dios king kekayung utak. Uling limitadu ing kekayung kabaluan, limitadu ing kekayung utak, at e ye apagkasya ing Dios king kekayung kaisipan." Uling patse ikwa tayang a-explain perfectly, potang ikwa tayang aintindian perfectly and completely ing misteryu na ning Santisima Trinidad, ing misteryu na ning Dios, buli nang sabian, e ne Dios. Bakit? Uling atin neng limitasyun. Kumbaga, apalub ta ne pu king metung a box. Balu mu na nung nanu itang kainan, balu mu na nang nanu itang kalakasan, nanu itang keyang kaburian. Pero e taya pu apalub king kekatang kaisipan iting maragul at maulang misteryu ning Santisima Trinidad. Atin pu kanung metung a knights. At iting knights very active ya king keyang pamag-serve king pisamban. Biasa iting anak at tuturu ya namang katisismo. And one day, linub ya pu kanu iting anak king eskwela at akasabi ne itang keyang mestru. Itang keyang mestru, e ya pu Katoliko. At buri neng i-challenge iting anak, nganang makanyan, "Tutu na paniwalan mu ing ating Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo?" ngana kaya ning keyang mestro. Nganang mekibat ing anak, "Opu, paniwalan ku." "Bakit?" ngana ning keyang mestro. "Ikit mu ne wari ing Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo?" "Ali ke pu," ngana. Atalan mu ne wari ing Dios, Ibpa, Anak at Espiritu Santo? Ali ke pu. Abaw mu ne wari ing Dios, Ibpa, Anak at Espiritu Santo? Ali ke pu. Therefore, ngana ning mestro kaya, nung lalawen me itang logic, ngana, alang Dios, Ibpa, Anak at Espiritu Santo. Uling magaling ya iting anak, mekibat ya king keyang mestro. Kitnan na la ring keyang kaklase, "Classmates," ngana, "ikit yu ne ing utak nang sir? Ali me ya. Abaw yu ne ing utak nang sir? Ali me ya. Atalan yu ne ing utak nang sir? Ali me ya. O nung tukyan taya itang logic nang sir, buri nang sabian, ala yang utak i sir." Kapatad, e na naman pu buring sabiang e taya akakit, e taya atatalan, e taya ababaw, e tutu itang kekatamung paniwalan. Because this is where faith enters in. Keni ya lulub ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya tamu ketang e na akakit ning mata. Sasalpantaya tamu ketang e na ataruk ning kekatang kaisipan. Sasalpantaya tamu ketang panintunan na ning kekatamung pilubluban. Ing Dios, Ibpa, Anak at Espiritu Santo, mabie at kikimut ya king kekatamung bie. At nung buri tayang aintindian anggang ketamung malating paralan ing misteryu na ning Santisima Trinidad, malyari taya pung akit iti potang inumpisa tayang biayan king kekatamung bie. And how do we do it? Ne? Metung pung paralan, apin ya papakilala na ning Dios ing keyang sarili king relasyun, king ugnayan. At oyan pu ing dudurutan na ning kekatamung pamamasa kaniting Domingo. King kekatang mumunang pamamasa, dimdam tamu manibat king libru na ning Exodo, ing Dios mekipagtipan ya kang Moises, mekipagtipan ya karing Israelita, at binie na la retang 10 kautusan, the Ten Commandments. At atin ku pung dimdam a komentari kang Apung Ambu, i Cardinal David. Nganang makanyan, potang deting Ten Commandments, pisasabian tala, e ku buring ausan ku lang Ten Commandments, ngana. Mas masanting siguru nung ausan talang Ten Commitments. Ne? Bakit? Potse commandments la, there's a force, there is a responsibility and obligation for you to follow those commandments. E ka papate, e ka makamate. E ka mangalunya, e ka mangalunya. Bawal kang mangalunya, bawal kang makamate. Pero nung commitments la, buri nang sabian ating relasyun, gagawan mu iting pamanuki mu kareting babie na ning Apung Ginu, uling pauli na ning lugud. Ne? Makanyan naman pu king relasyun, e wari? Potang buri tayang sesen ing relasyun, lugud ing kekatamung gagamitan. Pakasalan me ing tau uling kaluguran me. E me pakasalan uling titukan na kang baril o titukan na kang kutsilyu. Ne? That is commitment. That is covenant. O iting ausan tamung tipan. It is between two parties. Ing Apung Ginu at ing kekatamung bie. At iti dudurut ngan king lugud. Anya pin pu, nung buri tayang aintindian anggang ketang malating paralan ning misteryu na ning Santisima Trinidad, dapat mabiasa tamu namang makipag-ugnayan. Mabiasa tamu namang makipagtipan karing kapara tamung tau. Mabiasa tamu namang lugud. At lugud, ali ketang standard na ning yatu, nune lugud alang panenayang ablas. Ing Dios Ibpa, lelangan ne ing eganagana pauli na ning maglapo nang lugud. At nang lelangan na katamu, e na naman sinabi kekatamu na kailangan mu kung samban. No. God did not create the world so that people and the world will praise Him. Nune, depat ne at lelangan ne ing metung sikluban pauli na nitang keyang lugud. Ing Dios Anak, ing Ginu tamung Jesucristo, niligtas na katamu karing kekatamung kasalanan pauli na ning keyang lugud. Ing Dios Espiritu Santo, papabanalan na katamu pauli na ning keyang lugud. In other words, when the Holy Triune God expressed His love for us unconditionally and in relationship with us, makanyan mu naman ing kekatamung maging paralan. Bang kanita, aintindian taya anggang ketamung malating paralan ing misteryu na ning Dios. In love, in unconditional love, we get to, well, partially understand the doctrine of the Holy Trinity. Kadua, apin ya itang pamikan metung, itang misasan metung, itang unity. Anggang atlu lang persona, metung mu itang karelang pangaDios. Miyayaliwang roles, ing Ibpa as the Creator, ing Anak as the Redeemer or Savior, ing Espiritu Santo as the Sanctifier. Miyayaliwang gagawan, pero metung mu itang karelang kaburian, itang apakit da, itang lugud da king balang metung, lugud da king balang metung kekatamu. Anya pin pu, potang mababiasa tamung mikakan metung, potang mababiasa tamung lilele tala retang kekatamung differences, detang kekatamung miyayaliwang pamanugali, potang lilele tala retang miyayaliwa tamung bageng gagawan king kekatamung bie at panintunan itang pamikan metung at pamikapara-pareu tamu, then we are also living the unity of the Holy Trinity. Kumbaga, itang lugud na ning Apung Ginu yang manungi kekatamu. Balu yu pu ing pamanungi, ne? Itang piyabe-yabe da la retang sampagita, bang kanita makabau lang pulseras o kaya kwintas, pamanungi. Ing pamanungi ning Apung Ginu kapamilatan ning keyang lugud yang mibubuklud kekatamu. Remember, the Holy Trinity is never a problem to be solved, but it is a mystery to be believed in and to be lived in our life. Mananu na sanang anyawaran tamu kaniting banal a kapagmasusyan ning Santa Misa, ing dinan na katamung grasya ning Dios, bang kanita mibuklud-buklud tamu anting metung a familia. Dinan na katamung grasya ning Dios, ba tamu pung pagsumikapan ing makipag-ugnayan tamu king balang metung, makipagtipan tamu king balang metung, at mikakalugud tamu, lugud alang panenayang ablas. Ikatamu ngan pu, ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ring ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ko pu at ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katoliko, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, anak na katamu pu ning Ibpang atsu banua, kapamilatan ning Anak nang Jesucristo. Manalangin tamu pu king Dios a Ibpa tamu, kapamilatan ning upaya ning Espiritu Santo, at nga tamu pung manalangin, O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Ulitan taya pu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para king kapamisanan ning Santa Iglesia, ing balayan ning Dios, ban parati tayang sasamban ing Ginu king espiritu at king katutuan, at maging siwala ning mabilug a yatu king pamamuri keya. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing magdulap king Dios king kasalpantayanan at king pamagalinlangan, ban atagmon de at ding maniwala keya maging mapakumbaba la sanang tanda painturu keya. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para karing sinugat ning bie, para karing masias na pusu, para karing e bisang mamatawad o manintun kapatawaran, ban mabiasa la king kamu ning Dios, maging mabandi king ganaka at pamakidamayan. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Para kaniting komunidad, ban bukluran na katamu ning Espiritu Santo, karing buklud ning pamikaluguran at pamisanmetung, at ding kekatang pamamuge kapayapan king Eukaristia, maging tanda na la naman ning aldo-aldo tang pamibiebie. Manalangin ta king Ginu. O Dios a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing kekaming panalangin. Ngeni pu, aduan tamu ing kekatang sariling kapagnasan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Balu kami ngang kabilyan, ing kekami ngang kabiayan, ing kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, kainan ning kekang balayan, a ing ika mu, Ginu, ing kaligayan, a ing ika mu, Ginu, Manalangin kayu pu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, bendisyunan mu iting ain mi king sakripisyu, ngening mamaus kami king banal mung lagyu, at king kapamilatan na papalyarian mu kami naman maging alang anggang daun keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat kambe ning bugtung Anak mu at ning Banal a Espiritu, metung ka mung Dios, metung ka mung Ginu, metung mu ing pangaDios dapot atlu king pangapersona, e king kametungan ning persona, nune ning metung a kaDiosan. Uling ing pepahayag mu kekami dikil king ligaya mu, sasalpantayanan mi naman dikil king Anak mu, at dikil mu naman king Banal a Espiritu alang pamialiwa. Ban king pamangilala mi king tune ampong alang anggang pangaDios mu, samban mi ing kasarilanan ning balang persona, ing kametungan king kaDiosan, at ing pamipante king kamalan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ang masayang pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Osana, Osana, king kakatas-kataasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Banal a Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, bang pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang ne pu iti karing disipulu na, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mete ya, i Kristo Kristo mabie ya at datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi pu, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me pu, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing pamilyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan pung karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, king mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu pu keya karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana pu babalikdan deng kekaming kasalanan at kakulangan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampong pisan metung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sana pu kapilan man kekayu. Keka anti. Ngeni pu ipakit tamu pu ing mikakan metung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamung mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritung Banal, metung a Dios, sakdal king dangalan, metung a Dios, sakdal king lugud. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritung Banal, metung a Dios, sakdal king dangalan, metung a Dios, sakdal king lugud. Salamat, Ibpang miglalang. Salamat king bie a pigkalub mu. Salamat king ganaka at kayapan mu. Salamat king pamaningat mu. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Banal, metung a Dios, sakdal king dangalan, metung a Dios, sakdal king lugud. Salamat king Anak mung mengabus, karing amanu at dapat nang Siklaud tamu pu. Panalangin ning bansa para king kalinawan isip, pamagbalik lub at pamagbayu. Malugud a Ibpa, Dios ning katutuan at hustisya, tinubud me ing bugtung mung Anak, Jesucristo, a king kapamilatan ning kayang pamailasa, kamatayan at pamanyubling mebie, pepahayag na ing kekang pakalulu at sinut na kami keka at king yatu. Lalapit kami keka magdulap pangaulu, katuliran at pamagbayu king kekaming labuad. Ing bansa mi makatalakad ya king metung a masakit pikurus dalan. Akakit mi ing mipipinpin ing katutuan, mayayantala ing hustisya, at ing pamisagsagan painan ne ing pusu't kaladua ning kekaming lipunan. Ipanalangin mi la retang mipagkatiwalan mamuntukan, ausan mu lang magbalik king banal a obligasyun ning karelang pamanungkulan, sumuyu la sanang mitmung katapatan, katuliran at pamagmalasakit. Pagkalam mu lang kabiasnan magobra kambe ning masusing pamanintindi, sikanan bang makapagpursigi king dangalan at kapakumbaban bang e manintun pamanablas nune katuliran, ali pansariling ambisyun nune ing akakayap ding sabla. Patawaran mu kami king pamipikit mi karing mata mi king nanumang ustu at matulid, king pamananggap mi karing kasangkapan king lugal na ning kapakibatan karing dapat mi, at king pepabren mi ing pangawala ning kapanayan at pamisanmetung. Payna king kekaming kapanayan para karing kekaming memalen. Akuan mi ing dakal a beses menaimik kami arapan ning e ustung kararaptanan, uling pinili mi ing mayan at alang kasakit-sakit kekami kesa king konsensya mi, ing takut kesa king katapangan, ing keyalan malasakit kesa king responsibilidad. O Banal a Espiritu, ibayu mu la ring pusu mi, at aslagan mu la ring kaisipan mi. Dala mu kami ibat king keyalan pakialam papunta king pamagmalasakit, ibat king katahimikan papunta king mipnung katapatan a dapat, ibat king pamisagsagan papunta king pamisanmetung, at ibat king kasiran lub papunta king kapanayan. Ituru mu kaming talakad maglualu para king katutuan mitmung kalinawan, pagpursigyan ing ustisya kambe ning pakalulu, at maging kasangkapan ning kapayapan at pamikasundu. Ipaslag me ing kekang sala king kekaming bansa, pakayapan mu ing mengasira, uluan mu ing mengasugat, at italakad me ing metung a balayan e maglibe king katutuan para mu king kasngawan, at e misusuku king kayapan pauli ning takut. Mananu na sanang iting maging banal neng panuan ning pamagbalik lub, kapanisyan at kapaglarinan, at pamagbayu para king kekatamung bansa, ban kanita maging tune kaming bansang mabibie king kasalpantayanan, kapanayan at lugud, lalam ning pamaningat mu anting Ibpa mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, Ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mu kami. San Fernando. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ginu, Dios a Ibpa mi, pasiknangan mu kami kabilugan a pangatau king kapamilatan ning pamananggap mi kaniting sakramento, at king pamangilala mi king kabanal-banalan at alang anggang Trinidad, ating mapipirake nang kametungan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Mayap at magrasyang abak pu. Happy Sunday. O Banal a Trinidad, ilang atlung persona, metung mu ing pangaDios da king pusu mi. sasamban la.